келесі қапталдан бұрыштамадың Серікжан орындайды. Серікжанның көтерген добы бұл жерде және есеп екіден өл голдың соққан қазір Сергей Малый Астана командасының қорғаушылары міне бүгін мергендік танытып отыр. Тағы да бұрыштама добы, тағы да гол. Астана командасы кездесудің 62-ші минутында есепті есептіне Щеткин, Лагвиненко және Малый осы маңда болған екен. Соның ішінде Сергей Малый топты қақпаға баспен бағыттап үлгерді, ал Магиновский болса бұл жерде қауқарсыздық танытты. Керемет гол, турдың үздік голдарына да лайық. Иә, әрине Малыйдың соққысы қазір қақпа торында тулап жатқан сәтін көрдіңіз.